Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Aale! Issittormiuaqqat aallarteruloorpoq. Tassa maaniippugut kakkaruloorluta. Uagut tassa ima uanga rappelaartartuugama taamaattumik imatut oqalulaattattunga. Rappertaama uanga. Kajus rappersinnaavit? Ja, Kaju aamma rapperuloortarpoq. Illimmi qanormaa illit ateqarpit? Kajuara. Kaju, illit rapperuloortarpit? Aa, he. Jo. Nå, tassaana ima ullumikkut ima misileraasut takulaartussaavarput. Tassani ima torraruloortumik takusaqarumaarpugut. Aa. Ja. Qanoq torrak, qanoq Ami. Taama Gitte Carstenil takulaarumaarpagut. Okay. Taama usi, Mali. Aha. Nå, tassa Mali, Kajulu arlaannik toqqugaqarnikuuvugut taanna. Aa. Illuujarumaarpat. Illuujarlugu. Illuujarlugu. Illit ujarumaarpat. Illuapiiarlugu. Ja, taava imaaliumaarpugut nillertippoq kissappoq. Soorlu qanilligukku kissassooq. Okay. Taava nillertippat. Ungasissavara. Ja. Kajup isumassarsiaa, ilaa Kaju? Ja. Nå, massakkut aallaqqaammut misileraasut takoqqaalaariartigu. Naamma fjernbetjeningi. Kaju tuassaviuk? Tau. Tassa takoreerparsi imeq qanoq ililluni sunniuteqarsinnaanersoq. Tassa takuarput aallaqqaammut allaqqasoq uanitut hunnorujoorta. Taava imeq, ima imerfik imaqanngitsoq saavaniikkami hunnorujoortamik allaqqavoq. Taava imermik iluanut kuisigatta killormuulertoq allaqqalerluni 801. Tassa taamaanneranut peqqutaavoq imeq qaamanerlu isimut qisuariartarnerat allanngortitsisarami. Soorlu aamma assiliiviup linsitaa, taanna linsitaa aamma taamaatitsisarpoq. Naggataasumik assiliivik kussagasarpoq aamma. Taava linsitaa ikkunneqaruni isigisaa aaqqittarpoq. Tassa unatulli takuarput taamaalisoq. Aamma allatut iliorsimasinnaagaluarpugut ima titarninik titarnilersorluta tikkuartunik, ikunga tikkuartunik titartaasimaguma imeq, imerfik imermik imalik saavanut iligutsigu aamma illuatungaanut tikkualersimassagaluarpoq. Tassa linsitut qaamaneq taamatut allanngortitsisarnera taanna peqqutaalluni tassa taama pisoqarpoq. Ilissi aamma nammineerlusi misilissinnaavarsi. Misileqqaarsinnaavarsi uattulli 108 allallugu. Imaluunniit aamma titarnernik tikkuartunik misiliisinnaavusi. Kisianni misileraaniarussi sissuissuussi imaassinnaasoq nerrivik masatserpallaartoq. Tassa ullumikkut misileraasamik taanna takutipparput. Ja, tassa misileraalaarpunga. Imaallaat takuarput taanna. Wow. Tassa illuunsaattoq. Ila. Eqqumiik. Ilaat kisianni torrak taamaattartut. Soorlu. Nå, kisianni Kajulu toqqugaqarnikuuvugut. Sunamita immaqalu meeqqat, immaqalu illit isiginnaartut takoreerit, suna toqqorsimaneripput. Kisianni tassa Maalip ujartussaavaa. Ujarlertiinnassavarput. Okay. Maali ujarlissaaq. Oqassuunga. Una? Naa. Imaattuujassuit. Qungasequt. Issittormiuartalik. Aam, immaqa. Soorlu una, uumaassinga. Aam. Kisianni maani arlaanniippoq. Immaqa kananiissoq. Soqanngilaq kisimi una. Unami. Meeqqat ikiuut sumi ippa? Immaqa oqarsinnaavunga massakkut nillilaarputit. Taava nikuilerpunga. Aap. Nillertipputit. Sumiippammi. Kissatsilaarputit, kissatsilaarputit. Aa! Una. Ja. Tada! Jee, nanivaru. Maalipajuk, nassaarivat? Ja. Tassa. Qungasequt? Aap. Issittormiuartalik. Kisianni nassaariuminalaarami ila ujara. Immaqaana toqqorluarnerusimasussaagaluarippoq. Kisianni Kajulu ila tuaviulaaratta. Nalornilaarluta qanoq sumut toqqussanerlugu. Uanga oqaraluarama. Kanunga uunga toqqussavarput. Taava kisianni Kaju oqarpoq. Ingerlaannaq nassaarissuaa tassaniikkuni. Ti. Ingerlaannaq taava nassaarinngippoq. Tu. Qilersinnaavunga taamaattumik. Aa, Kaju oqarpoq kusanaq. Wow. Ai, qilerutsitut aamma atorneqarsinnaagami. Tada. Taava taanna? Aamma? Qungasequtitut? Qungasequtitut. Qilerutitut. Nasatut. Aa, Kaju, takutippaa. Sunama? Aa, tassitut. Tassitut. Oo. Uanga aamma tasseqarlunga iluarisarakku. Aamma siutinut. Nujakkaajoriaravillumma iluarneruvoq. Nutsi sumi tamaanga ilaanni anorleraangami ilaanni isigisaarutigaattarpunga. Nujakka sumi tamaaniinngaarmat. Nå. Giitikkut Carstenillu aamma takusaqarfigilaartussaavugut. Ja. Parami massakkut taakku takuinnarutigit. Qaa? Tuussuarput. Aap. Aamma. Aana. Tuussaviuk? Ja. Aana. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giitu tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Giiti. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Giiti! Illunnguamik issoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oorpimmi maani illuuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Bobby, Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutit nuannernerpaaq. Nuannerpajuarmi taanna. Ilumut. Haluuku, tassa maannakkut aasiit Carsten F. Giedellu apeqqusiarfitsitsinissamut piffissanngoriikatappoq. Aap, tamassi tikilluaritsi maani apeqquteqartarfimmut, tassa imaappoq, sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaapput. Aap, sumaanilu suna tamarmi akisinnaavarput. Maannalu takusorivippara, ilumut Mustiuna isertoq saani allakkanik ulikkaarlugu. Ja, ilumoorputit. Allakkat uunga ilipallalaaginnarpakkit soraaliivikka meeqqat tamarmik taqqama biilinut utaqqillutik. Taakkuullutalu naassussisumik arsamik toqquttaakkiartulerput. Kaa, toquttaanneq. Aa, nuannarisara. Ilaasinnaavunga. Uumanga ilterissat toqqortaateqatigiissinnaanngillat angivallaaqaatit. Kiiti teriaatinnguakka. Manissuinanngorlugu tullaaqqinavit. Takuss. Aa, taava maskiina ikiinnalerpara, tassunga angivallaanngilanga. Uanga toquttaa nuannarinngilaq. Tamatigut qingak eqqortittaramut qingakkut. Tasvaakka. Aap, piareerpugut. Hej Carsten Gietelu. Uanga kammagineqarpaasara ateqarpunga Karolina. Marluk innaalluni suna pinnguaq nuannernerpaava? Nalunngilara, nalunngilara, nalunngilara! Kissarnersioq, tassavissuaq? Aap, aap, suu Giite ilumut. Aap, ilaa. Uanga toquttaa eqqarsaatigigaluarpara. Naamik. Kisianni illit isummat ilumoorneruvoq. Kissarnersioq marluulluunniit nuannerneruvoq. Aap. Tassami aamma uanga silatunermut. Apeqqummik allamik atuffammik ikisilaariarlunga. Aajuna. Haloqqik, Karolinalu, aamma paaserusupparput, qanoq kissarniarsiortaramik. Ia. Taamaaliukuttoorsinnaavugut. Assersuusiuinnassuugut. Qaagit Carsten. Wup. Aaka, nuanneruna. Uanga ujarleqqaartussaq. Gitte? Qaa, Carsten. Okay, siullermik ujagississinnit toqqorsisussat toqqussavaa. Ujarlertussallu nassaariniarsarissavaa. Aap, sunami taava toqqussagatsigu, Carsten? Aa, kiakkerna, kissarnersiunerpisi? Aap, aap, suu, kisianniuna ujagassatsinnik amigaateqartugut. Uanga piarpunga, utaqqaatsi. Aajuna tassa aatsaat ilumoortumik uunartussiatsialak. Qiliassiuk. Aa. Pølsehorn affaq. Kissartutsialaasinnaavormi. Carsten, tiulaaruk. Aap, tiussavara. Aap. Uunga nikuissaanga taava. Aap. Taavalu kisitsillunga. 20-mut kisitsisinnaanngikkuit, marloriarlutit qulinik kisitsiinnassaatit, assigivaa. Ilaa. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, Susoqartoq una? Kissarnersiortugut. Uangaana Gitte kisitsinerani una arlaannik toqqupallanniariga. 12, 13, 14. Kisiannimi pitsaasunik toqqorfissaqanngilaq. Aa, kisianni qanoq iliussaanga? Aa. Titartap, puskiliarit. Aa! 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 Naa! Naa! Aa, pølsehorn katappaa! Uanna. Naa! Lua. Qaa, tuavioriarit. Aa! Aana! Tuavi. Aa! Tuavi, naa, tassaana pissangapiluunerluttunga. Uu! Kusanaq. Aa, puskiikiu. Sussagama? Unaana Gittep toqqunniariga. Qaami qaariaruk. Ja. Na, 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 na. Qujanaq, Puski. Takuliuk. Naa, Gitte taakaniinngilluinnarpoq ilumoortumik. Bobby taama oqartoqarneq ajorpoq. Uunartoq toqqoreersimagaanni taava qutsissumik toqqorsimanerlugu nalunaarutigineqartariaqarpoq. Taamaassimappallu oqartarput timmiaavoq. Kaa, torrak, tassami ilaa timmiaq silaannarmik qutsimiittarpoq. Silatusaaq. Kisianni Gitte timmiaanngilaq. Aa? Sunaavami? Kiisalu Uunartoq samunga nunamut toqqorsimagaanni ima oqartarput: Aalisagaavoq. Nå ja, aalisagaq. Immami. Paasinarneruvoq. Kisianni aamma takananiinngilaq. Ai, sunaavami? Tassa soorunami. Ikeraniippoq. Aa, taava timmiaqarnanilu aalisagaqanngilaq. Tassami sooruna. Suu, tamannalu isumaqarpoq. Nilleruloortoq. Tamanna isumaqarpoq Gitte ungasissup ilaarujussuarmiittoq Uunartumik toqqorsiminnik. Ai. Kissakkiartuleqaaq. Kissaamivoq. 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 Eqqaamillugu aalisagaanngilaq. Aa, ussi. Aa! Uunartumut uuniaqinak. Aajuna! Nassaarivara! Juhu! Aa, ja, nuann', nassaara. Torraruloorpunga. Torrak, Gitte, massakkut uanga. Taava illit massakkut Uunartoq toqqussavat. Ila. Puski, pølsehorn qaalaaruk. En, to, tre, fire, fem, seks, Suisi? Toqqortaappisi? Naamik, kissarnersiortugut. Uanga una pølsehorn toqqussagakku. Ei, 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 maanga. Qamannga inuanut toqqoruk, taqqamani nassaarinavianngilaa. Ei, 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 ei. 18, 19, 20! Aggerpunga! Aa, Carsten kissatsereerpoq. Tassami. Tamaani ikerinnarmeeqqilluni. Ilaa. Prinsi, sutorpit? Prinsi. Aa, uanga sutuunngilanga. Sutuunngilippunga. Qaa, prinsi. Nerisimavat, toqquinnartussaagaluarpat? Kiisu, utoqqatserpunga. Uanga inatsisit naluakkit. Naa, tassamiuna taakku nassuiaatigigaluarigut. Haja. Aa, ajunngilaq. Aammami soorlu kissarnersiorneq aamma assersuusioreerpasikkipput. Haja. Ila. Tamannami pillugu naggasiuterput erinarsorutsigu, ha? Qaa. Aa, aappi. Imaallaat naggataatigut pølsehorniliussuugut. Soorlumi taqqamani Uunartoqarpaluttoq. Tsunami pinnguaat nuannernerua marlulluni. Kissarnersioq. Uanga Gittelu nuannarineruarput kissarnersioq. Aap, kakkaruloorluta. Arlaannik toqqorsilluni. Ikinngutit ujassava. Ilumut. Taava imaassinnaavoq nillertuusoq imaluunniit uunartuusoq. Kissatsilluni. Qerilluni. Aap, ilumoorputit. Eqqaamaannassaaq prinsip qaniani toqqussanagu. Aap, naratsip neriinnartarpaa. Massakkullu kina nipitunerpaamik nilliasinnaanersoq tusaariartigu. Aap, piareerpisi? En, to, tre, ajunnginniarisi! Ja, taakkupajuit. Ilaaraatigut. Ila. Kisianni taamatut pinnguarluni nuannertut ujaarlertitsilaarluni. Ila. Ueqqaama meeraalluni sivisooriarujumik ujaarlernikuullunga. Sunaaffa qaangeqattaarujooriga. Saneqquttarlugu. Matu killingani imaat. Sunaaffa nipputsissimagaa. Taava saneqquttaqattaariga. Paasisinnaanagu. Oo, Kajugooq aamma toqqortaalluni. Siniffiup ataani toqqorami nanineqarnani. Oo. Assaami torrak, siniffiup ataani toqqorluni. Ila. Oo, aamma siniffiup ataani toqqornikuuvoq. Oo. Ila aamma siniffiup ataani toqqornikuuit. Naamik. Haja. Toqqoriartupallariarit. Ila. Taava paaseriissavarput. Siniffiup ataaniittoq. Ila. Kisianni immaqa taamaallugu misilikkumaarpara. Ila. Nå, Issittormiuaqqat naanialissaaq. Nuannarisat. Ja. Maaniinnerput. Ila. Meeqqat takoqqissuugut. Bye. Bye.